Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê đa đa lĕ hiư̆m pă lĕ, truh pơ bruă Dega đa, ƀôdah lŏn čar mơnuih tơpơngư ta hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ñu ƀu hăng hưng ôh. Blung hlâo lĕ ană plơi pla ta yơh. Ñu tơlơi rŭng răng, yua dah mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Yua hơdip mơ̆ng tơlơi puih ƀơ̆ng huă sĭ mlĕ, tê kơtor, đa drăm kơnăm, đa lĕ tiu, đa lĕ hạt điều, đa lĕ cà phê, lu mơta, ană čar kơmar ta. Ta ƀu thâo sĭ mlĕ mơsĕ lŏn čar, tơ anŭn ƀing phung Yuan, ƀing Yuan Hà Nội kơ ñu sĭ mlĕ. Ñu yua anai, dân anai, ngư ƀing sĭ mlĕ ƀing akan anai. Ƀing công ty kơčŏk, công ty anai dih ñu phara. Pô thiệt thòi lu hloh lĕ lĕ, thiệt thòi lu hloh kơ ană čar pê ta. Yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă dih. Yua anŭn mrô sa lĕ abih bang ayŏng adơi. Ƀing ih anăm rŭng răng kơ tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng kơčưm đôč. Yua dah lĕ lĕ. Tui riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu ƀuh hơnai lĕ ñu păn hợp tác hăng Nga. Ih ƀuh Nguyễn Phú Trọng. Ñu nao mă tơkan hăng sơkai Putin. Hăng tơlơi puih ƀơ̆ng sĭ mlĕ wơ̆t tơlơi khí đốt anai. Wơ̆t ñu yua than anai, hơdăng anai. Yua anŭn Việt Nam sản xuất hơnai lĕ lu nhất mơ̆ng thế giới ñu sĭ lĕ anŭn. Čar Trung Quốc ƀu ƀăng ñu sĭ kơ čar Nga lu hơdăng. Yua anŭn tơlơi anai hmâo mơ̆ Việt Nam ñu hmâo tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi pơdah ñu či kơtưn. Pô ñu đã giao dịch leh. Pơ Nga anai hmâo tơlơi rŭng răng hơnai ih thâo, hơnai čar mơ̆ng thế giới hơnai lĕ arăng ru kơ čar. Ñu yua Ukraine anai lĕ, tơlơi sĭ mlĕ anai lĕ, lơwăt kơ ling kơhan hơnai lĕ, arăng pŭ čum. Anŭn Nga hơnai ñu rŭng mơai. Hơnai pơ čar Mi hơnai lĕ ñu thuê ñu yua, Yuan yua ñu yua lính thuê. Kơtưn hăng čar Nga hơnai. Anŭn Nga ta ƀuh ñu dleh mơ̆n kơ tơlơi truh. Mơ̆ng Nga tlưh anai hiư̆m pă lĕ liên quan. Ñu wơ̆t kơ Trung Quốc ƀăng anŭn lĕ. Có thể Trung Quốc tài trợ tơ ñu lu. Tài chính ƀăng thế giới Trung Quốc ih lu. Samơ̆ tơdah Nga ñu kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ abih bang bruă ñu ƀu lăng kơ thế giới, ƀăng anŭn ñu liên khối NATO. Ƀăng anŭn ñu lính thuê kơ Mỹ. Đồng minh. Hơnai lu arăng phản đối, tơdah ih lăng cuộc họp lăm ngày mùng 3 tháng 3 năm dih anŭn. Dự cuộc họp tơ ih. Lĕ tơdah ih tui duah tơdah ih ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê đĭ kơ bruă kơ đĭ čar. Ƀu hmâo lưh ôh met wa ayŏng adơi ah. Riêng kơ bruă ană čar pê ta, ñu mă bruă nanao, ta ƀu hmâo liên quan kơ Đảng Cộng sản, ƀôdah Đảng Dân Chủ, Đảng anai dih. Brơi ih thâo anŭn. Arăng mă bruă anai lĕ mă bruă kơñăm phung Yuan, arăng mă bruă yua kơ ta, ƀôdah ta hmâo Đảng anai, Đảng dih, ta lĕ hmâo Đảng ôh. Ană čar pê ta lĕ ta mơnuih, arăng tŭ juă, ta ngă, ta lĕ ƀu djơ̆ ană plơi pla ta ñu. Yuan ñu kiaŏ tui iâu ta. Ayŏng adơi amĭ ama, ta hmâo amĭ ama, hmâo ama ñu hăng ñu. Ta hăng ñu lĕ či phara klĭ lăng, phara amĭ ama, phara ơi yă. Yua anŭn anai. Yua anŭn arăng tơ mă bruă arăng đei kơ abih bang arăng yua hăng tơlơi keh kal, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Leh dơ̆ng mă bruă hăng yua hăng tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ Tin Lành, ƀôdah Công giáo, ƀôdah mơ̆ng anai, abih bang arăng. Ñu yua bất cứ mơnuih hlơi, rơma pluh kuar, anih lăp lăn tơpơngư tơdih. Arăng tŭ čar mă, mă, mă. Tui ih ƀuh anai ñu. Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu hmâo vấn đề pơdah, ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng hmâo tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn arăng dah kơ mơi hră tơm ñu dŏ krư̆ kơ arăng ră anai hiư̆m pă. Leh dơ̆ng tơm ñu mơ̆ ngă sat kơ dua čar dih dua čar anai yua mơ̆ng pă. Yua anŭn ñu ƀu thâo đăp kơ hơi kơ arăng ôh. Tui kơ ƀuh sơkai hmâo anŭn, ñu hiăp, leh wơ̆t rŏng anai, ñu pơdah kơ tơlơi hiăp, tơ tring ñu. Ta ƀuh ƀơi quốc hội anŭn, arăng ƀuh tơ ñu anŭn, arăng tah gŏp či. Ƀing kơ cộng sản anai ñu ngă kơ ană čar pê ta. Jing tui ta ƀuh tơ tring hơnai lĕ, rŏng anai. Ñu hmâo pơdah tơ tring ñu ƀu djơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng thŭn hlâo dih truh ră anai, mă mơ̆ng ñu arăng tŭ čum ñu mă mơ̆ng thŭn 2004 dih. Arăng thâo krăn kơ ñu kơdơ̆ng pơ ană čar pê ta. Ƀu djơ̆ ƀing ih anăm pơmĭn ôh lĕ ôh ơi khua ta, ơi khua dih, ơi khua anai, hmâo abih bang bruă. Ƀing ñu tui ngă, ñu tui dah arăng ngă sat. Ñu ƀu tui mčŭt mčur čar dih ƀah plơi anai plơi dih. Ñu kơnơ̆ng pơala pơ kơ ta ƀu pô đôč. Pơ tơlơi ngă ră anai, hlơi ngă ră anai. Rơkâo ră anai, hlơi rơkâo. Ƀing pơ Mi dih ƀu hmâo tơlơi tui rơkâo. Yua kơ kâo tơlơi ñu ƀu tui rơkâo. Ƀing ñu thâo ƀuh ôh tơlơi arăng ngă sat. Ră anai tui ngă bruă pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, ƀing đuaĭ kơdŏp tơlơi tlâo anai, ƀing mơnuih anai lŏn čar Việt Nam arăng tui ngă sat, ƀing anŭn anai tui ur krao, arăng hmâo chấp nhận. Khă dah ƀing pơ Mi dih lu tơ mơ̆, ayŏng adơi plơi pla tơ mơ̆ Mi, ñu thâo ƀuh ôh ayŏng ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ngă sat. Yua dah arăng mă bruă hơnai lĕ nanao, Yuan pia nội kơ sách mĕt kơ chứng. Hrơi anai ñu mă krư̆, hrơi anai ñu čăm piêng, hrơi anai ñu mă lŏn ala. Yua anŭn ƀing mơ̆ng Mi, hăng pơ Thái, lĕ Campuchia, Lĕ ñu khŏm sa. Anŭn kah. Ƀing pơ Campuchia lĕ, ƀing pơ ñu. Ƀing pơ Việt Nam lĕ, yua ñu ƀuh arăng ngă sat. Pơ ƀing pơ Thái Lan, yua dŏ kơjăp arăng čăm ƀing kơ ñu. Pơ ƀing pơ Mi găt ñu tui đuaĭ quốc hội anai quốc hội adih. Yua anŭn abih bang bruă ƀu hmâo pô hlơi ôh. Anŭn anai ayŏng adơi đa ta wăl, mơi khua, mơi anai djơ̆ khua mơi anai, abih bang bruă ta mơsĕ đôč mơi đuaĭ ayŏng adơi. Tơlơi khua ta anăm pơsua, tơlơi khua ta anăm brung kăn kơ ta pô. Ơi khua ta pô anŭn ană plơi pla ta kiăng bruă tơdơi kah, ta thâo krăn khua. Ơi khua ta kơnơ̆ng đưm đă ta hlâo ta thâo hmư̆ hing dua čô anai, ih ƀam ñuôl hăng kơ kơsor anai. Yua kơ ta lĕ ơi khua. Yua ƀơi ơi khua kiă kriê lŏn čar ta pô. Hmư̆ mơi ñu lĕ ta anŭn. Kâo pô kơ hiăp hăng Việt Nam thâo kơ kăn lĕ lơi. Ñu lĕ jing pơala brơi ană čri pê ta đôč. Tŭp ană čar kơmar arăng ngă sat. Mă thŭn 75. Kâo thâo tui rơnŭk kâo anŭn kâo thâo mơ̆ng thŭn 75 đôč. Pơ phrâo kâo pô, rơnŭk kâo pô kăn thâo lơi met wa ayŏng adơi ah. Hlơi ơi yă ta ñu, ñu ƀuh tơlơi pơ rơnŭk, rơnŭk phrâo anai. Ih ƀam ñuôl kâo kăn thâo ƀuh lơi. Sang anŏ kâo kăn, kâo kăn tŏm tŏm nung lơi. Kâo kăn thâo ôh. Ră anai kâo ƀuh mơ̆ng rup đôč. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ta thâo ră anai hiư̆m ƀai, ta thâo anai lĕ tui rơnŭk thŭn 2001. Hăng kơ tơlơi hơdră kơ Việt Nam thâo djă bruă anai. Pơ gơ̆ hơnai lĕ abih laih, anŭn anai, ră anai kơ ană plơi pla ta lĕ, đa ñi pô adih, ñi pô anai. Tơlơi anŭn hơdră kơ cộng sản, ñu kiăng pơtlưh tơpă. Ih ƀuh ñu nao yơh hơnai cộng sản hơnai ñu lợi dụng cái nhân quyền cái tôn giáo. Ñu kiăng pơtlưh ană čri pê anai. Arăng nao kơ tôn giáo, ñu hiăp kơ tôn giáo. Ih lăng tổng số tôn giáo mơnuih người Thượng với người Kinh. Ih lăng. Người Kinh ñu hmâo một tôn giáo lu mơ̆n. Đa số ƀu hmâo. Ană čri đăm ƀing tơlơi lĕ tôn giáo Tin Lành lĕ hăng Công giáo lĕ 90% ƀĕ. Lĕ một, riêng kơ Yuan ƀu hmâo 20% kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Sa boh lŏn čar ñu ană plơi pla kơ ñu pô. Ñu lĕ ñu hmâo dân tộc ñu yua anŭn, số đông lĕ. Ƀơi ta thiểu số hiư̆m pă lĕ ta lui lĕ. Ƀơi anŭn arăng phân tích čar anai. Yua anŭn arăng anai mơi abih bang mơi dŏ pơñen lăng klah. Tơlơi pơhiăp kơ mă bruă kơ ană plơi pla ta. Ƀing ih, tơlơi ƀing ih tui kâo mơtă lu wơ̆t laih. Kơ met wa ah ană tring. Ƀing ih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ƀing ih dŏ lu arăng plơi ih khŏm răng. Laih dơ̆ng hơnai kơnuk kơna ñu pơčŭp dơ̆ng ta, kiăng pơhil dơ̆ng ta. Tui kâo pô hơnai lĕ kơnah dua čô laih, mă Facebook kâo, anăn kâo mơ̆n, rup kâo mơ̆n. Ñu kết bạn pô adih, kết bạn pô anai, kết bạn pô adih. Ñu kiăng pơblưh dơ̆ng ta. Ñu gih adih lĕ có thể ñu dah ñu hmâo tơlơi song hloh dơ̆ng lĕ, ñu mă Facebook kâo anai yơh. Ñu yua danh kâo anai yơh, ñu ñik ayŏng adih, ñik tui anai. Ih, ih anăm chấp nhận ôh. Facebook kâo anŭn sa đôč yơh. Pô hơnai lu ayŏng adơi mơ̆ng Việt Nam iâu dêh, wơ̆t Campuchia, wơ̆t pơ Mi anai, djơ̆ mă Facebook ih anai. Kâo lĕ kâo gih anăm kết bạn tah pô anai lĕ jing yua danh đôč. Ñu ƀu thâo ngă kơ ta kơnơ̆ng ñu lợi dụng ñu kiăng pơprŭng dơ̆ng ta, pơkah dơ̆ng ta ƀuh yơh. Rơnŭk anai čô lĕ ih Tuyên djơ̆. Hơčô dơ̆ng lĕ mă Čăm djơ̆. Hơčô lĕ ih Mŭt djơ̆. Hơčô lĕ pô adih, hơčô lĕ anai rŏng, hơčô lĕ kơ yua, kơ Yuan. Tơlơi anŭn ih anăm tui. Tơlơi bruă kơđi čar. Arăng khŏm hiăp tui anŭn ih khŏm răng. Ih thâo mă sa ta pô. Jring jre đe pơhnar mia pô kua ta sa đôč. Yua anŭn ta abih bang bruă. Ta anăm lăng hlơi pô ñu lĕ, ƀuh, tơpul mơ̆ng anai djơ̆, tơpul anŭn tơpul ƀing Yuan, Yuan kơ plư. Ñu ƀơ̆ng prăk Yuan laih. Brơi ih thâo anŭn. Tơdah ih lĕ, ô, mơi anai tơpul gah. Tơpul hải ngoại lĕ mơi lah. Ñu anai tañ pơklaih ană plơi pla ƀing ih anăm tui ôh. Yua anŭn bruă tơlơi geh gal ta pô, hrơi ƀơi mông ƀơi. Arăng tŭ mă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih arăng brơi ta mông gal hrơi lăp ta khŏm hmâo pran jua, ƀĕt jơlan, tơlơi anŭn kah hăng tơlơi geh gal arăng djru kơ ta pô. Ră anai ta pơngŏ, ta pơyŭ, ta ñik pô anai, ñik pô adih, tơlơi anŭn tơlơi mơ̆ arăng mă bruă kơ ta. Anŭn mông anai ta họp mơak, tui arăng hmâo họp mă yŏng sai, Yuan lĕ họp anŭn, Jrai lĕ črông sai anŭn lơ 3, blan 3 tơlơi anŭn, ta ƀuh đah. Tui wia anŭn mă tuăt arăng phỏng vấn ñu mơ̆n, lĕ djơ̆ mơ̆n tui ñu pơhiăp. Lĕ tơlơi lu mơnuih pơkŏn, dân tộc Hmông, djơ̆ mơ̆n kơ Tây Bắc ñu dih, djơ̆ mơ̆n ta ƀuh. Anŭn ta hmâo čang hmang prŏng met wa. Anai tui kâo hiăp kơ Việt Nam dih, hrơi anŭn lơ 3 blan 3 anŭn, lu arăng mơi pơ anih lŏn čar Việt Nam. Riêng plơi Rơbai kơ pô arăng mơi mơ̆n. Tơm čô yua lĕ yua cuộc họp anai. Yua cuộc họp hăng Tuyên anai. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi, kâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi wă wê lu mơ̆ng tơm hăng tơlơi hing brâo. Rĭm mơnit mông, Jrai New Free anai pơdah đĭ.